Nyob zoo na tsoom phooj ywg na, ntawm no yog kuv tuaj yos pom na tsob suab ntawm no na, tsob ntawm no na tsob nplooj zoo li no na. Ho tus kav ces tus kav zoo li no na, tus kav ua npeb tus rog rog li no. Lub hauv paus ces nws ua teb thooj teb thooj li no. Mus saib kom ti nkaus thiaj paub. Lub hauv paus ces nws ua teb thooj teb thooj li no. Cov no, cov no ces nws ua cov nplai no na. No ces nws ua cov nplai no na. Cov no mas lawv tias zoo, lawv tiv thaiv kab mob corona no na, los yog kab mob COVID-19 no. Tus ntawm no ces zoo tiag tiag li na. Hais li ntawd na, tiam sis mas kom kuv kawm kiag tau mas kuv kuj tsis tau laib kawm tau thiab, tiam sis lawv qhia hais tias yog leej twg pom na lawv tso rau Facebook ho YouTube mas hnub no kuv tshawb pom lawv zaj video kuv thiaj tuaj mus nrhiav no, nws muaj na. Nyob rau ntawm peb zej zos no los kuj muaj thiab. Yog leej twg ho xav tau na, toob kas no los message tuaj rau kuv, nug kuv tom Facebook Hlub Ib Sim Yaj no na. Kuv yuav nrhiav xa rau nej na. Kuv yuav nrhiav xa rau nej, nyob ntawm zej zos no nws muaj, nws kuj muaj thiab tiam sis kom ntau ntau nws kuj tsis ntau thiab tiam sis muaj tau siv xwb. Muaj tau siv, yog leej twg ho toob kas cia siab xav yuav los ho message rau kuv, nug kuv tuaj tom Facebook los yog hu kuv tuaj rau tom Face tod kuv mam li tshawb nrhiav xa tuaj rau nej na. Tus ntawm no, no yog hav zoov me ntsis tsaus, tsis tshua pom tseeb me ntsis tsaus na, nws ua thij li no, ua cov nplai li nplai kuv zaug no na. Leej twg xav tau, twg xav tau coj mus siv coj mus tiv thaiv rau yus lub tsev neeg los yog yus vaj yus tsev ces message tuaj rau kuv na. Hu kuv los yog kuv tus YouTube Li Yaj no na. Kuv tus YouTube Li Yaj no ces tshawb kuv ntawm tus YouTube los yog tshawb kuv tom Facebook Hlub Ib Sim Yaj no, ces kuv yuav nrhiav xa rau nej, yog nej toob kas yuav ces kuv mam li nrhiav xa rau nej tau na. Yog nej leej twg ho tib tus kab mob lawm los yog ho kis tau tus kab mob COVID-19 no lawm no ces ho message rau kuv nrhiav xa seb, sim seb puas yuav zoo tiag tiag li lawv hais na. Leej twg muaj kwv tij ua neej tsa yog luag ho nrhiav tsis tau tau tus no los ho message tuaj rau kuv, kuv mam tuaj nrhiav na. Kuv mam tuaj muab ntawm no kuj nyob tsis deb ntawm zos thiab xwb. Tus suab mas tus no na. Thaij saum lub ntsis rau nej pom, mas nws yuav ua tej tug li no xwb, daim nplooj mas zoo nkauj li no xwb. Daim nplooj nws ci ci zoo nkauj li no xwb. Mas nws muaj tus liab thiab tus dawb no nyob, xuam ntau ces yog tus dawb ntau xwb na. Mas yus ntais hauv los yog yus tes hauv ces nws dawb lias xwb. Ces tus liab no mas nws muaj thiab tiam sis mas nws me ntsis muaj tsawg na. Nyob rau yav toj siab zej peb zos no ces nws yuav tsum yuav muaj rau yav toj siab no ces cov dawb ntau xwb. Tus liab ces me ntsis muaj tsawg. Ces toob kas tus twg no los mas ho nrhiav rau nej. Tus no mas kuj yog ib tug tshuaj thiab na, kuj yog ib tug tshuaj zoo mob plab hlav thiab. Yog tias leej twg ho toob kas na ho xav tau los message rau kuv, hu rau kuv, kuv mam li nrhiav xa tuaj rau nej tau na. Es thaij li no rau sawv daws tau saib xwb. Yog leej twg ho toob kas thiab leej twg ho xav tau no ces ho hu kuv thiab nrhiav kuv rau tom Facebook los yog tom YouTube, kuv mam li nrhiav xa tuaj rau nej na. Yog leej twg toob kas, ua tsaug ntau.